Acha mama nini mung khe? Souhyarai. Khe taoh nung tongmo para khe? Naisingpara. Acha chung khnamo dei sing khe, Tripura government mairung mai kha mthaoh toi mi hing ye khna ou. Abo mairung mai kha mthaoh toimo le nokha, bsa a ka thanng ha sisa sa nai ra phle. Talsni kaha, taoh bo raisamo bai khe talchaihma. Talchaihma. Acha khe nokha talchaihma kaha Tripura government, bodei khe nrao no mairung mai kha mthaoh ye toimo. Khe nrao no le Tripura government bai le resettlement khe naima ni kau rao le maha pho sa ya de? Sa ya, chung krungtham broi pho mung ri nai ha. Are pho sa ya? Sa ya. Khe mairung pho chári ya? Chári ya, mairung pho bondo. Ta khoi Kalajari pho ri ha, hing khe bo Kala Logang pho ri ha, Bandarima pho ma ri ha. Je thamchu thing yo le ri nai mno, je pho domo sa hamung hing ye khe nai mi, ma thanng si ya sa. Ba khe chung ma chá ye se, chá ya thoi nai, khe jang being tai ongphi mi, kam pho mai ya saphi nai, khe bini bsaoh le bura ong saphi ha, kchal wo thanng yag, Mizoram chuha skang ka yag sa pho no mai ya. Are na chini samung rao ba. Khe ta wo le mairung mai kha bodei khe mthaoh toimo le ma bre bre khe so chá ye, khe nungpaiphi ye ma tongpaiphi lai ja. Akoi muya rao pha ou, khe sa sanoi bo, ro para thirungnai Naisingpara wo somoi somoi khe 300 ri ou, 400 ri ou abo sa sanoi khe abo no mairung pho 35 tega ma no pai ma chá ou. Ar se ong ha. Muya pho khouhpha ou. Muya khouhphamo pho dam bu chole ya, somoi khe kholpheh chi, somoi khe kurnoi. Abo pho uaingsouh la phim se. Jan jan nai chámung tham le pha cháthai pho skroi. Acha, muya khuh ye pha jamo bai, tha chau ye chá jamo bai khe ma tonglai ja mi na? Ma tong mi. Somoi somoi khe bu tha bai mai, sada rao pho songma cháphi ja ou. Abo ta le tha moi phim baoh se. Ar song ha chini khupo le, tre bara le samai ya. Mthi ba thi pai chá bu poicha kroi sasa lumphi ou. Hor pho makchu phi ou, koi mnusu le being ta ong ya le kroi. Kroi. Abar khe se ong ha. Acha. Khatungsungha rao khe bodei khe ye taoh wo resettlement bu thanngmai ya khe ye, nouhhuh bu tanglalai mai ya, mairung mai kha bu ma chá ya khe ye, taoh wo bodei khe bipot lailaipai tongja ou. Achi nini mung le ma mung phi? Nini mung khe Msarti ne? Ang khe sorkari borkari mairung mai ya khe ye toimo khe nokha tamsu so kaha la? Nokha talchaih tui kanai ha ne sorkari borkari mairung mai ya khe khe toimo? Acha, khakchang ha. Nai di. Bodei khe se sorkari borkari. Krungha location wo pho nalpanjra khe chini resettlement bu khe ri ya tang ya khe ye. Bodei khe mma-mpha bura burchuh, mai kcho mui kcho khe ye rak ya boi ya ong pho hospital thanngmai ya khe ye. Bodei khe se tini krung ye camp wo tongpai ye ma tong khou. Nai nai di nouhhuh brekhe ye tang ye tongpai ma tong. Nouhhuh se kroi kha kha. Mairung mai kha bu mai ya ongpai ha khe. Acha, achu nini mung khe? Bipojoy. Sakho ang tete khe sara di. Acha, Bipojoy. Ong khe ta khe ta wo nrao location thanng ni mamba panda wo Tripura government le jai khe ya khon de klái? Maha pho jai khe ya. Acha, khe mairung mai kha le nokha tamsu so ni ba yang tham klái? Akai ta sni ta chai kaha, mairung mai ya. Akhe aini broi bung koi nuh ja ya. Akhe aini su bo steh kinoi tongphi ou, abini sahka wo. Kam khe chan bu mai ya. Are muya rao khuh khau phal chá ye, tre koi tha mui chau no ar no ma chá huh ma chá, ma che huh ma che ar no ma tong ha. Akhe ye onglai ye tong ja ou. Khe, Tripura government bai le ta khe ta wo le krungha thanngnaima, thanng ni zaga wo soiri pho se brao se soyan se klái tong ne? Acha. Acha, abo no sisa sungphi jam no. Nai di, bo khe bo mama nouh, bung khe resettlement soiri pho no ma thanng ya kho khe ong ye, taoh wo bodei khe ye bipot klái ye tongja ou.